Kotahi anake te kanohi hou i tohua ki te kapa Ōpango, arā, he Māori. Nō reira, ko wai a Jarrod Hoeata? Nā te tākaro mō te kapa Highlanders i whiwhi hā te Ōpango a Jarrod Hoeata, engari ko tana tākaro mā te kapa Māori te tīmatanga o te takahi i tēnei ara. It was huge for my career, it um it really uh turned my season around after a a bit of a frustrating season with the Chiefs, really kick started my season and uh gave me a lot of belief to to push on. Ko Jarrod Hoeata te kanohi hou i tohua ki te kapa mo te whakataetae Tri Nations me te tukinga ki Whītī. Engari i mua i tana whai hā te Ōpango, me torotoro ia i ōna waewae ki nga karapu o te hau kāinga. Hey yeah, oh good old Hawera, that's my club team down there, Mighty Southern, so I'm looking forward to going down there and getting back to some grassroots footy. He nui ngā mihi a Hoeata ki tōna kaiako o mua o te kapa Māori. Ko ia tētahi o te tokomaha i tautoko nui i a ia. All the coaches over the years that have uh, that have coached me from when I was a young fella up until now have, have all played their part, so I'm uh, grateful for all those guys. Me wiriwiri pea ngā kaitākaro hou ka tika, heoi ko te manako ka māmā ake tana tauwhiro ki tēnei kapa i te mea he 27 ōna tau. I think being a bit older and and grown up a little bit over the last couple of years I think I've uh, yeah I think I can um, definitely deal with it a bit better. Ka pakanga te kapa Ōpango me Whītī hei te 22 o Hōngongoi. Heta Gardner, Te Karere.